Анне вон театрта вылять. Ман ачалӑхра ҫав театр питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Нумай чухне театрта эпир унта. Спектакльсенче кайнӑ унта, репетицисене пӑхнӑ унта, ларнӑ унта, гастрольсене ҫӳренӗ аннепе пӗрле. Ҫулла никампа та кӑварма ҫук, вара пулса кайрӑмӑр ялсем тӑрӑх унта гастрольсене ӑнланмалла. Икӗ пултарулӑх ҫынни пӗр ҫемьере пулсассӑн вӑл ҫӑмӑл мар лару-тӑру темелле ӗнтӗ. Ну, кунта вӗсем хушшинче ӑмӑрту ҫук паллах ӗнтӗ. Аннен вӑл театр пурнӑҫӗ, театр вӑл пӗтӗм пурнӑҫ уншӑн. Аттен вӑл поэзи тейӗпӗр вӑл. Вӗсем ӗнтӗ пӗр-пӗрне хирӗҫлемен. Анне вӑл, анне вӑл, манӑн пурнӑҫа хӑйне майлӑ вӑл тытса парать темелле ӗнтӗ. Хуҫалӑха кӑна мар, пирӗн кунта килти пурнӑҫа. Вот Нарспи пирки каланӑ, ҫирӗп ҫын вӑл темелле Константин Иванов. Вот пирӗн анне тоже ҫамрӑк ҫирӗп ҫын. Унпа калӑпӑр хирӗҫлеме, тавлашма, ну, ну эп ӑнланатӑп ӗнтӗ, ачаранпах вӑл юрамасть, пурпӗрех тӑвас пулать.